Hola gente de YouTube, estamos en un nuevo video para el canal y esta vez es de cómo hacer una fogata bien sencilla y fácil de hacer. Solamente necesitamos palitos. ¿Pueden ver los palitos? Porque ya sí las veo, claro que sí. Y ahí no me veo ya, porque soy negro, racista. No sé qué. Y vamos a necesitar también, ahí déjame ver, hojitas secas. O pueden también conseguir hojitas. No, huevitis. Deja ahí huevitis. Bueno, y aquí ya estamos quemando la fogata porque la huevitis no se esperó para nada. Yo les iba a enseñar a cómo prender esa fogata, pero no sirvió. Ok, entonces le voy a ayudar. Ok. Y como ven, no sé si se están quemando todos los palos o no. Ya sé que dijeron, oye, Christopher, tienes que hacer eso a la supervisión de un adulto, ¿no? Sí, ¿no? Vamos a echarle esta. ¡Ah! ¿Qué te pasa? Sí, se me apoya. Miren, ¿sí se nota? Sí. Esa cosita que ven ahí. No manches. Ay. No puedo. No manches, güey. Tráete algo para quemar los bombones. Ay. Pues los tenedores, ¿no? Mira, compramos bombones por la ocasión. Y no sé si se está haciendo bien o no, pero aquí tenemos unos